Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek handball. Lekip Okap Sisters ek Duranta Brothers in toulede konn trwa defet sakenn ziska prezan dan tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki pe fer Madagaskar. Toulede lekip in vwar zot sans pour fini lo podyonm vin dan sonm e byento posibleman zot riske bezwen al zwe match klasman. Dan sa reportaz, Jefferson Kilendo i fer nou konn en pe rezilta le de lekip Seselwa. Lo kote bann zonm, yer Duranta Brothers ti san dout zwe son meyer match kot sa konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen ki pe fer Madagaskar. Sa i menm si zot ti perdi, me selman avek lekar de gol, lo skor 25-23 kont lekip Reyonyen Chateau Morange, ki'n konn son trwazyenm viktwar, tandis ki Duranta, sa ti osi son trwazyenm defet konsekitiv. Pour bann lekip zonm, se bann lekip Reyonyen ki pe domine en pti pe. Dan match zwe Dimans, Duranta ti perdi kont lekip Malgas Saint Michel, 43 lo 13, e Lendi perdi kont en lot lekip Reyonyen, Saint Pierroise, 49 lo 16. Ozordi i sans pour sa lekip Seselwa eseye anrezistre son premye viktwar kot sa konpetisyon, letan zot ekspekte rankontre lekip Maore Chingoni. Antretan, lo kote bann fanm osi, Sesel in konn bann rezilta dezapwentan ziska la. Yer, Okap Sisters ti gout son trwazyenm defet konsekitiv, swivan defet 33-12 kont lekip Malgas AS Siki. Fodre dir ki dan konpetisyon pour bann fanm, se bann lekip Malgas ki annan sa pti dominasyon, swivan bann premye match. Dan zot premye match Dimans, Okap Sisters, zot ti perdi 29-11 kont GSB de Saint-Benoît, sorti La Réunion. Apre sa, dan lot match Lendi ankor, Okap Sisters ti perdi avek lekar 13 gol, lo skor 27-14 kont lekip Maore Boeny. Ozordi, dan zot katriyenm match, zot ekspekte rankontre Tamponnaise sorti La Réunion. Mon kontinyen avek foutbol. Lekip Pralinwa Light Stars pou an aksyon pli tar la aswar kont klib Sidafriken Orlando Pirates dan round preliminer Champions League CAF. Sa match i ekspekte zwe apartir 9h30 ler Sesel. Zis pour rapel ou ki yer Northern Dynamo, li ti perdi son match Lakoup Konfederasyon Lafrik 4-0 kont klib Tanzanyen Mtibwa Sugar. Me antretan, dan Lig Premye Divizyon, lekip Pralinwa Côte d'Or i reste byen dan parkour pour tit lig akote Red Star Defence Forces sa sezon. Yer sa lekip ti fer viktwar 6-2 kont son vwazen Revengers pour zot ferm lekar par zis 2 pwen avek Red Star Defence Forces lo klasman Lig Premye Divizyon. Sa ti 12yenm viktwar pour Côte d'Or dan lig sa sezon e zot konsolid zot dezyenm pozisyon, tandis ki Revengers, sa defet i gard zot dan zonn relegasyon ouswa avan dernyen lo klasman. Pour sa match, en viktwar ti enportan pour tou le de lekip. Côte d'Or ti bezwen pour reste byen dan parkour pour tit Lig Premye Divizyon, tandis ki Revengers, zot ti pou sorti dan zonn relegasyon. Malerezman, sa lekip an ver ti mal konmanse, zis 4 minit dan match ler Kasavoavi i vwar lespas, son lesey i ouver skor sa match. Côte d'Or i ganny en bon konmansman dan sa rankont. Zot ti reste meyer lekip, lo en lot latak, cross shot Kasa i ganny sove par golkiper Nery Leak. Me dan 11yenm minit, golkiper Leak pa ti kapab aret lesey defanser Benoît Marie ki met skor 2-0. Sa lekip Oranz ti'n kapab triple zot lavantaz si golkiper Leak pa ti'n sov lesey Jones Joubert apre ki sa latak ti'n byen konstri. Revengers ti'n pri defansivman, ti enkrwayab vwar kantite presyon e latak ki Côte d'Or ti pe kree kont son adverser. Lo enn zot bann latak rar dan 36yenm minit, lo cross Dean Sizet, fot defansiv Oliver Bonte, Malgas Jean Amadlin i redwir skor pour Revengers 1 lo 2. Revengers ti'n reganny konfyans pour sirmont sa skor, zot ti fer li 4 minit pli tar, letan en lot fot defansiv, sa fwa si par Joubert, i les Jean Amadlin skor son dezyenm gol personnel, i egaliz skor sa match 2 gol lo 2. Sa skor ti reste ziska half time, e se te boner dan dezyenm lanmwatye ki Côte d'Or ti kapab reaplik son presyon swivan free kick Colin Esther, sa enn pa ti pas tro lwen. Me lot kote, Revengers ti pre pour sirprann Côte d'Or lo en kontatak, Amadlin i vwar lot Malgas Patrick ki son premye lesey ti ganny arete par golkiper Jean-Paul Espérance, me lo rebound Patrick menm i rat target. Me si Revengers pa ti kapab servi son bann sans, 2 minit pli tar, ler Colin Esther i alert Voavy Faralahy, sa Malgas i fer skor vin 3 lo 2 dan faver Côte d'Or. Apre sa, Côte d'Or ti kontinyen menas son oponan lo sant Oliver Bonte dan 76yenm minit, sa enn ti deflekte lo crossbar, keeper Luc ti'n ganny bate e Voavy Faralahy ti la pour fer konte, skor ti'n ariv 4 gol lo 2. Depi la, ti pou difisil vwar ki mannyer Revengers ti pou retourn dan sa match. Pour Côte d'Or, ti plis e plis gol ki zot ti kapab gannyen, letan pas Peter Adesina i trouv Faralahy dan 79yenm minit, sa zwer i skor son trwazyenm gol dan sa rankont pour konplet son hat-trick, i fer skor vin 5 gol lo 2. Revengers ti sibi dan sa dezyenm lanmwatye, lo degazman golkiper L'Espérance, fot defansiv Jules Moussa, Peter Adesina i profit byen sa loportinite pour li lob golkiper Nery Luc e fer skor final 6 gol lo 2 pour donn Côte d'Or son 12yenm viktwar dan lig sa sezon. Zot reste dezyenm e mont lo 40 pwen, 2 an mwens ki lider klasman Premye Divizyon Red Star Defence Forces apre 18 rankont. Tandis ki Revengers, zot reste avan dernyen dan zonn relegasyon lo zis 11 pwen apre zwe 19 match. Touzour foutbol Premye Divizyon, dan match zwe ozordi Stad Linite, Saint Michel ek Anse Réunion i kil lo draw 1 lo 1. Aksyon foutbol Premye Divizyon pou kontinyen demen, 5 er edmi Stad Linite, The Lions pou zwe kont Foresters. Demen pou osi annan aksyon basketball, dan match zonm Premye Divizyon, 5 er 45 Palais des Sports, Drifters pou zwe kont Beau Vallon Heat. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv sa enn e gard randevou demen.